Bueno, acabo de sacar el coche del taller de Paco, la verdad que es una pasada. Esto ya es un autoturismo. Ya no llevo las palancas aquí. Llevo la transfer ya modificada con los accionamientos por motores eléctricos. Los botones los llevo aquí, han quedado muy bien. Van retroiluminados por la noche. Además en verde como el cuadro, queda súper bien. Y nada, y la verdad que lo he podido probar hasta 100. No tiene vibración ninguna el coche, ruido, no hay ruido de transfer. Es una gozada, es una gozada. Es un turismo. O sea, va súper suave. Luego, pues más adelante, pues vamos a reparar el bloqueo trasero, que ya le he dicho a Paco, digo, ponte manos a la obra, repara el bloqueo trasero, que no tiene gran cosa, se repara, se monta de nuevo y el coche queda ya como antes, con unas cualidades 4x4 impresionantes y con unas actitudes carretera impresionantes también, porque ahora mismo el coche no hace ruido, 80, 90, 100, 110, no hace nada de ruido, nada. Muy suave el coche. Estamos en un atasco, estamos en plena Barcelona, estamos ronda litoral, horario pues deben ser las 7 y un tráfico asqueroso. Y pongo el ventilador. Ahora pues el coche, como ya no tiene ruido de transfer, pues ahora pues, el ruido que se escucha son los diferenciales, pero tampoco es un ruido muy molesto. Y este ruido se puede incluso reducir ahora sí con el líquido antidiferencial a los diferenciales y el ruido desaparece por completo. Ahora os hago un plano aquí abajo, si veis las placas, no sé si podéis verlo, es que es de noche, una lástima, pero ya no tiene palancas, ¿vale? A ver si llego pronto, lo paso por el túnel de lavado, lo aspiro, le paso un paño húmedo, lo dejamos bien limpito y lo guardamos. Estamos yendo a 40. A punta de gas. Nada, volvemos a parar. Bueno, vamos ahora circulando un poquito, vamos yendo en tercera casi a 40, casi. No hemos podido pasar aún de 40. Mucho tráfico, vamos en tercera, realmente el coche está yendo a 30 en tercera. No tiene vibración ninguna el coche. Estamos yendo a punta de gas. Ahora mismo es un turismo. Hay pequeños aullidos, pero son de los diferenciales. Y esto se puede calmar bastante con la antifricción, pero no son molestos. A mí este ruidito no es molesto. A mí me molestaba ese cambio de ruidos, de frecuencias, aullidos. Me molestaba mucho, pero a mí este aullido así de fondo no me molesta para nada. Esto ya es el ADN del Niva y no pasa nada. ¿Que se quiere reducir un poquito eso? Pues le echas antifricción ahí mezclada con la valvulina. Ya habéis visto, no vamos en cuarta, el coche no tiene vibración ninguna, es un turismo. Ahora da gusto. Los botones van aquí, los ha colocado aquí Paco, ha quedado muy bien. Chapó Paco, y van retroiluminados en verde, como el cuadro, y quedan súper bien. Ha excedido el límite de velocidad. Ha cambiado la sonda, el motor ha quedado finísimo, da gases, da 0,0102 de gases. Se han cambiado los 8 taques hidráulicos que los compré en AliExpress, el coche ha quedado finísimo. Vamos en cuarta, vamos a meter quinta, a 80, una franja bastante crítica para el Niva, vamos a 80 en quinta y no hay apenas ruido. Muy bien, muy bien, muy bien.
girando, se escucha el ruido. ¿Qué pasa? Voy escuchando el cuadro, el reloj, el odómetro, el mecanismo que tiene interno, se lo voy escuchando. Fijaros lo que ha llegado a reducir el sonido el Niva, para que yo ahora aprecie que el odómetro hace ruido. Qué pasada, qué pasada, qué pasada, chavales. El ruido que llega a meter la Transfer en un Niva, Acelera, ¿vale? 100. Ha excedido el límite de velocidad. No tiene vibración ninguna. Vamos en quinta. 120. ¡Qué gloria! ¡Qué bien! ¡Qué suavidad! ¡Qué pasada! ¡Qué pasada! ¡Qué pasada! ¡Qué gozada! Esta es la solución para dejar la Transfer callada. Sí, señor. No hay ruidos. Esto es un turismo ahora. Un auténtico turismo. Tío, plácidamente, no hay ruidos, estoy escuchando ruidos que no he escuchado yo en mi vida, ruidos que habrán estado toda su vida, pero como han estado tapados, se escucha el velocímetro, el mecanismo que lleva el velocímetro con el odómetro, se escucha. Voy hasta llorar, qué pasada, qué pasada. Tiene vibraciones, no tiene cero vibraciones, puñeteras palancas, tío, las vibraciones que llegan a meter las puñeteras palancas, es que no me suena ni la guía de los asientos. Qué pasada, que solo hemos cambiado eso, hemos quitado las palancas y hemos metido los motores eléctricos. Vamos a 90, hemos bajado velocidad. No hace nada de ruido, nada. Qué pasada, chavales, qué pasada. Estamos yendo a 70, 80 en quinta. Cero ruidos, tío, ya os digo, se me suena aquí algo del velocímetro se va escuchando. Si es que habrá sonado toda su vida, pero con los ruidos que habían aquí dentro, eso quedaba tapado. Pero te digo, ese ruido lo puedo yo captar. Primero porque yo tengo el oído en frecuencias bajas, lo tengo muy agudo, muy agudizado. Claro, me ha bajado tanto el ruido dentro del habitáculo